Derin Uyku Hikayeleri kanalına hoş geldin. Bugün seninle medeniyetin olmadığı karanlık bir çağa yolculuk yapacağız. Gözlerini kapat. Rahat bir pozisyona geç. Bu hikayede bir kahraman yok. Adı olan biri yok. Kılıcı olan ya da kader tarafından seçilmiş biri yok. Sadece sen varsın. Yaklaşık 30 bin yıl önce yaşıyorsun. Avrupa'nın karlı ovalarında ya da Anadolu'nun çam kokan vadilerinde. Burada doğdun, burada büyüdün ve her sabah gözlerini açtığında aynı soruyla karşılaşıyorsun. Bugün de hayatta kalabilecek misin? Bu soru mecazi değil, soyut bir kaygı da değil. Mağaranın girişinden içeri süzülen soğuk hava tenine değdiği anda cevabı zaten veriyor. Aldığın bu cevap günün geri kalanını belirliyor. Ve bu hikaye işte o günü anlatıyor. Tek bir günü. Sıradan gibi görünen ama aslında olağanüstü olan bir günü. Başından sonuna kadar. Hazır ol. Çünkü gün henüz başlamadı. Ama sınavın çoktan başladı. Uyandığında ilk hissettiğin şey soğuk değildir. Bir sestir ya da sesin yokluğu. Mağara gece boyunca hiçbir zaman tamamen sessiz olmaz. Birinin derin nefesi vardır. Odun közünün yavaş çıtırtısı. Dışarıdan gelen rüzgarın taşa çarparken çıkardığı o uzak, içi boş ses. Bu seslerin hepsini tanırsın. Hangisinin tehlikeli olmadığını, hangisinin sadece gecenin bir parçası olduğunu. Yıllar içinde şunu öğrenirsin. Tehlikesizliğin de bir sesi vardır. Bu yüzden şafak vakti seni uyandıran şey tanıdık olmayan bir sestir. Ya da tam da tanıdık olduğu için şüpheli olan bir ses. Dışarıda bir dal kırılmıştır. Büyük bir hayvan mı? Rüzgar mı? Yoksa başka bir insan mı? Gözlerini açmazsın. Önce dinlersin. Mağarada büyüyen herkesin kazandığı bir reflekstir bu. Körlemesini atlamak tehlikelidir. Aceleyle hareket etmek tehlikelidir. Önce dinle, sonra değerlendir, sonra karar ver. Dal sesi bir daha gelmez. Rüzgardır. Ya da küçük bir hayvan. Gözlerini açarsın. Mağaranın girişinden içeri süzülen ışık hala zayıftır. Gri, bulanık. Sabahın erken saatlerine ait o belirsiz aydınlık. Yanında yatan insanlar hala uykudadır. Biri hayvan derisinin altından burnunu dışarı çıkarmıştır. Nefesi soğuk havada buhar gibi görünür. 2 adım ötede, ateşin yanında, gece boyunca nöbet tutması gereken genç biri kıpırdanır. Yorgun, sessiz, bakışların ateşe gider. Hala yanıyordur. Kırmızı turuncu, alçalmış ama sönmemiş. Bu küçük gerçek sabahın en büyük rahatlığıdır. İçinde kısa bir anlığına yumuşayan bir his oluşur. Kalkmak için hayvan derisini kenara atarsın. Soğuk anında vurur. Taşın soğuğu, havanın soğuğu, ikisi birden. Kasların ağrır. Dün çok yürüdün ya da çok koştun ya da çok şey taşıdın. Paleolitik bir insan için ağrı yabancı değildir. Ama ağrı dün hayatta kaldığının kanıtıdır. Var olmak bazen böyle hissettirir. Ateşin yanına çömelirsin. Küçük odunları önce koyarsın. Büyükleri sonra. Koru öldürmemek gerekir. Acelecisin diye büyük odun atarsan ateş söner. Yavaş besle, sabırla. Ateş sabırlı olmayı sever. Mağarada sabahın ilk ritüeli su durumunu kontrol etmektir. Dün akşam içeri taşıdığın deri kap hala biraz su barındırıyordur. Hayvan mesanesinden yapılmış, dikkatle dikilmiş, yağla ovulmuş bir kap. İçindeki suyu gözlerinle ölçersin.
yeterli mi? Bu sorunun cevabı topluluğun bugün ne yapacağına bağlıdır. Uzun bir ava çıkılacaksa herkes için yeterli su gerekir. Eğer mağara yakınında kalınacaksa yakındaki dereden taze su bulunabilir. Ama sonra aç olduğunu fark edersin. Bu sabahın ikinci gerçeğidir. Açlık bugün bildiğin açlığa benzemez. Bu bir fikir değildir. Bir kaygı değildir. Gerçektir. Mide krampları soyut değildir. Karnın gerçekten kıvrılır. Dün ne yedin? Ondan önceki gün ne yedin? Topluluğun ne kadar yiyecek stoğu var? Mevsim ne? Kış mı? Yaz mı? Mevsim yiyeceği belirler. Ve bunu düşünmezsin. Bunu hissedersin. Mağaranın bir köşesinde taşların arasına gizlenmiş birkaç kuru meyve vardır. Geçen sonbaharda toplanmış, kurutulmuş, dikkatle saklanmış. Her birini sayar gibi alırsın. Çünkü bu bir stoktur. Bu bir rezervdir. Harcayamazsın. Birkaç tanesini ağzına atarsın. Tatlıdır, yoğundur, enerji verir. Kalanları bırakırsın. Topluluk yavaş yavaş uyanır. En yaşlı olan, aynı zamanda en deneyimli olan ayağa kalktığında herkes biraz daha toparlanır. Onun hareketleri sakindir. Acele etmez, paniğe kapılmaz. Bu sakinlik bulaşıcıdır. Tecrübenin en büyük armağanı belki de şudur: paniğin bile sessiz yaşanabileceğini bilmek. Bugünün planı basittir ama kritiktir. Avlanma grubu doğuya gidecektir. Dün akşam nehrin kenarında geyik izleri bulunmuştur. Taze, derin, yoğun, büyük bir sürü olabilir. Bu büyük bir fırsattır. Ve aynı zamanda büyük bir risktir. Mağarada kalanlar, kadınlar, çocuklar, yaşlı biri yakın çevrede bitkisel besin toplayacaktır. Aynı zamanda bir sonraki gece için hazırlık yapılacaktır. Kimse boşta kalmaz. Hayatta kalmak ortak bir iştir. Ava çıkmadan önce aletlerini kontrol edersin. Bu bir alışkanlıktır. Bir hazırlık ritüelidir. Elindeki mızrak ucuna bakarsın. Çakmak taşından yapılmıştır. Ama her çakmak taşı aynı değildir. İyisi parlak olur, homojen olur, cam gibi kırılır. Kötüsü düzensiz çatlar. İşe yaramaz parçalar çıkarır. Bu ucu aylar önce bulmuştun. Üzerinde uzun süre çalıştın. Taşı hazırladın. Yüzeyini düzelttin. Doğru açıyı bekledin. Sonra tek bir doğru vuruş. Ortaya çıkan parça ince ve keskindir. Bıçak gibi davranır. Ama iş burada bitmez. Kenarı şekillendirmen gerekir. Küçük darbelerle, sabırla, yüzlerce küçük dokunuşla. Sabırsızsan alet bozulur. Sabır burada bir erdem değildir. Bir zorunluluktur. Mızrak ucun sağlamdır. Ama sap biraz gevşemiştir. Eski deri kurumuştur. Çatlamıştır. Söküp yenisini sararsın. Islatılmış deri kullanırsın. Kurudukça sıkılaşır. Taş ile ahşap arasına reçine sürmüşsündür. Dün çam kabuğundan çıkardığın reçine. Kimya bilmezsin. Ama şunu bilirsin. Isınan şey akar. Soğuyan şey sertleşir. Deneyerek öğrenirsin. Bir de yan bıçağın vardır. Kemikten yapılmış. Eti kesmek için. Deriyi yüzmek için. Gerektiğinde kazımak için. Ve küçük bir delici. İnce, sivri, boncuk yapmak için. Deriyi dikmek için. Aletlerini kontrol etmek aslında kendini kontrol etmektir. Hazır mısın? İhtiyacın olan her şey yanında mı? Sorular sorulmaz. Sessizce cevaplanır. Evet, hazırsın.
Avlanmak hız değildir, sabırdır. Bunu ilk gençlik yıllarında öğrenmiştin. Koşarak avlanan, gürültü çıkaran, acele eden avcı çoğu zaman aç döner. Sessizlik ise bir tekniktir ve aynı zamanda bir sanattır. Grup 4 ya da 5 kişidir. Bu sayı rastgele değildir. Az kişiyle büyük av tehlikelidir. Çok kişiyle hareket ise gürültülü olur. En iyisi birbirini tanıyan küçük bir ekip. Yıllardır aynı toplulukta yaşayan insanlar konuşmadan da anlaşabilir. Bir el hareketi dur demektir. Başın sola eğilmesi o yönden git. Avuçların yere doğru itilmesi çök, saklan. Nehre yaklaştığında durursun ve yere bakarsın. Toprak anlatır. Geyik izleri. Tırnak uçları yuvarlak. Tipik geyik izi, geyik izi. Boyut orta. Genç bir hayvan. Toprak hala nemlidir. İzin kenarları keskindir. Rüzgar henüz aşındırmamıştır. Birkaç saat önce geçmiş. Yönünü takip edersin. Irmağın aşağısına doğru. Şafak vakti. Hayvanlar genellikle bu saatlerde su içer. Sonra rüzgarı kontrol edersin. Bu avcının en kritik becerisidir. Hayvanlar tehlikeyi kokuyla algılar. Senin kokun onlara ulaşmamalıdır. Avucuna tükürürsün. Havanın yönünü hissedersin. Eğer rüzgar senden hayvana doğru esiyorsa yaklaşmak mümkün değildir. Konum değiştirmen gerekir. Grup ikiye ayrılır. 2 kişi nehrin aşağısında kalır. Sürüyü sıkıştırmak için. 3 kişi, sen de dahil, hayvana yaklaşır. Yavaşça, sessizce, rüzgarın tersine. Zaman burada farklı akar. Her adım seçilidir. Kırık dal yok, çakıl yok, gevşek taş yok. Ayak önce parmak uçlarıyla yere iner. Kontrollü, yavaş, nefes alınır ama duyulmaz. Gövde hafif öne eğiktir. Gözler hayvandadır. Geyiği görürsün. Nehre eğilmiş. Su içiyor. Güçlü, orta yaşlı bir dişi. İlk değerlendirmen yanlıştı. Ama bu daha iyidir. Erkekler paniklediğinde daha sert tepki verir. Dişiler kaçmada daha az deneyimli olabilir. Mızrağını kaldırırsın. Mesafe 15 adım. Çok uzak. 10 adım gerekir. Bir adım daha. Bir adım daha. Hayvan başını kaldırır. Duydu mu? Hissetti mi? Hayır. Sadece bir ses. Tehdit yok. Tekrar suya eğilir. 8 adım. Atış mesafesi. Şimdi mızrak fırlatmak bir zincirdir. Güç bacaklardan başlar. Kalçadan geçer. Gövdeye, omuza, bileğe ve parmak uçlarına ulaşır. Mızrak dönerek uçar. Hedef boyun değildir. Kürek kemiğinin arkasıdır. Kalbin hemen yanı. Vurur. Geyik sıçrar. Kaçar. Ama adımları düzensizdir. Aşağıdaki 2 kişi aniden ortaya çıkar. Seslenirler. Hayvan yön değiştirir. Daireler çizer. Bir insan geyiğe yetişemez. Ama yaralı bir geyik zamanla zayıflar. Takip edersiniz. Acele etmeden, ısrarla. Yarım saat sonra geyik düşer. Hayvana baktığında bir şey hissedersin. Minnet, saygı. Bu hayvan sizi besleyecek. 1 hafta, belki daha fazla. Derisi sizi soğuktan koruyacak. Kemikleri alet olacak. Yağ ışık verecek. İsraf yoktur. Eğilirsin. Bir an öylece durursun. Teşekkür etmenin bir yolu vardır. Adını bilmiyorsundur. Ama
hissedersin. Ava çıkamayanlar boş durmadı. Mağaranın yakınındaki alan iyi bilinir. Hangi bölgede ne yetişir, hangi ağaç ne zaman meyve verir, hangi kök toprakta nerede saklanır. Bu bilgi nesilden nesile aktarılmış bir harita gibidir. Söylenmez, yaşanır, gösterilir, taklit edilerek öğrenilir. İlk durak meşe ağaçlarının altı. Palamutlar var. Geçen sonbahardan beri bekleyen. Acıdır çiğ halde. Tanenler acılık veren maddeler içerir. Ama işlenirse, öğütülürse, yıkanırsa tanenler azalır ve un gibi bir şey kalır. Bu un sıcak taşların üstünde pişirilirse içi yumuşak, dışı sert küçük ekmekler olur. Muhtemelen ekmek tarihinin ilk versiyonları bunlardı. Sonraki durak su kenarındaki sazlık. Sazın kökleri büyük, nişastalı, tatlandığında tatlı bir şey var içinde. Çiğ yenebilir ama pişirilince çok daha iyi. Toprak kazılarak kökler çıkarılıyor, yıkanıyor, taşınıyor. Bir yerde yabani sarımsak var. Güçlü kokusu bile uzaktan hissediliyor. Sadece lezzet için değil, hastalıkları önlediği deneyimle bilinir. Birileri yabani sarımsak yiyince kış boyunca daha az öksürdü. Bu korelasyon binlerce yıl süren gözlem ve deneme sonucunda tespit edildi. Doğal tıp böyle başladı. Yemişlerde toplanıyor. Alıç meyveleri kırmızı, küçük, ekşi ama değerli. Fındık yağ içeriği yüksek, depolanabilir, kışın enerji kaynağı. Her şeyin bir sezonu var ve her sezon kısa. Yaz bereketiyle kışı geçirmek için bu bereketin tamamını depolamak lazım. Depolama yöntemi basit. Kurutmak, güneşe sermek, tüttürmek, toprağa gömmek. Modern buzdolabı yok ama doğanın kilerinden yararlanmak da bir bilim. Birinin gözü takıldı bir şeye. Çürümüş bir ağaç kabağının içinde bal arısı kovanı. Bu büyük bir keşif. Bal, paleolitik insanın ulaşabileceği en yoğun şeker kaynağı. Ama kovana yaklaşmak cesaretli olmayı gerektiriyor. Duman kullanılıyor. Yanık odunun dumanı arıları uyuşturuyor, sakinleştiriyor. Ağır dumanın içinde bal mumu parmaklarla kazınıyor, bal içi torbalara döküldü. Ellerde sokma izleri var, sızlamalar var ama bal var. Bu toplayıcılık günü, avlanma günü kadar önemlidir. Belki daha fazla. Çünkü et büyük enerji verir ama kısa sürer. Bitkiler, kökler, meyveler farklı besin maddeleri sağlar. Dengeli beslenmek sağlıklı kalmayı sağlar. Bu dengeyi bilen topluluklar daha uzun yaşadı, daha güçlü kaldı. Bu bilgi insanlığın sessiz sağlık bilimi. Mağaraya dönülünce ilk yapılan şey etin pişirilmesi değil, ateşin durumunun kontrolüdür. Ateş, topluluk için merkezdir. Fiziksel merkez, herkes onun çevresinde toplanır. Sıcaklık merkezi, ısının çoğunu üretir. Sosyal merkez, gece yemekleri, hikayeler, planlar onun çevresinde döner. Ve sembolik merkez, ateşin söndürülmesine izin vermek, topluluk olarak başarısız olmak demektir. Ateşi sürdürmek bir sanattır. Hangi odun en uzun yanar? Meşe, ağır, yoğun, uzun süreli. Kavak ya da söğüt hızlı yanar, kısa sürer. Sabah için küçük bir kor bırakmak, gece boyunca ateşi tamamen söndürmemek, bunlar deneyimle öğrenilen ince hesaplar. Et pişirme. Doğrudan ateşe değil, korların üstüne ya da yanına. Büyük parçalar için yavaş pişirme. Taşın üstünde ısıtma.
kemikleri közleme. Et pişince kokusu mağaraya dolduğunda yanık yağ, ısınan protein, bunu hissediyorsun karnında, ağzında, tüm bedeninde. Bu koku hayatta kalmak gibi kokuyor. Ama ateşi söndürme konusunda bir risk daha var. Komşu topluluklar. Mağaranın dışından görünen ateş ışığı başkalarını çekebilir. Bu bazen iyi, bazen tehlikeli. İnsanlar işbirliği yapabileceği gibi kaynak için çatışabilir de ateşin görünürlüğü dikkatlice yönetilir. Ateş yakmayı öğrenmek için iki temel yöntem biliyorsun. Çakışlama ve sürtünme. Çakışlama, iki çakmak taşını birbirine vurarak kıvılcım üretmek. Kıvılcım doğru malzemeye, kurumuş mantar, ince ot, huş ağacı kabuğu, düşünce, üflenince alevlenir. Sürtünme, yumuşak bir ahşabı, sert bir ahşabın üzerinde hızla sürtmek. Isı birikir, duman çıkar, kor oluşur. Bu yöntem daha zordur, daha yorucudur. Ama çakmak taşı yoksa tek seçenek. Her ikisi de pratikte kolay görünür. Yaparken yorucu, sinir bozucu, zaman alıcı. Başarısız olduğun günler oldu. Parmakların kanamış, bileğin ağrımış. Ama o gün ateş yakmayı başardığında hissettiğin şey, o küçük, titreyerek büyüyen alevle gelen o rahatlama, o his hiç solmadı. Mağaraya dönülünce ilk yapılan şey, etin pişirilmesi değil, ateşin durumunun kontrolüdür. Ateş, topluluk için merkezdir. Fiziksel merkez, herkes onun çevresinde toplanır. Sıcaklık merkezi, ısının çoğunu üretir. Sosyal merkez, gece yemekleri, hikayeler, planlar onun çevresinde döner. Ve sembolik merkez, ateşin söndürülmesine izin vermek, topluluk olarak başarısız olmak demektir. Ateşi sürdürmek bir sanattır. Hangi odun en uzun yanar? Meşe, ağır, yoğun, uzun süreli. Kavak ya da söğüt hızlı yanar, kısa sürer. Sabah için küçük bir kor bırakmak, gece boyunca ateşi tamamen söndürmemek. Bunlar deneyimle öğrenilen ince hesaplar. Et pişirme. Doğrudan ateşe değil, korların üstüne ya da yanına. Büyük parçalar için yavaş pişirme. Taşın üstünde ısıtma. Kemikleri közleme. Et pişince kokusu mağaraya dolduğunda yanık yağ, ısınan protein, bunu hissediyorsun. Karnında, ağzında, tüm bedeninde. Bu koku hayatta kalmak gibi kokuyor. Ama ateşi söndürme konusunda bir risk daha var. Komşu topluluklar, mağaranın dışından görünen ateş ışığı başkalarını çekebilir. Bu bazen iyi, bazen tehlikeli. İnsanlar işbirliği yapabileceği gibi kaynak için çatışabilir de ateşin görünürlüğü dikkatlice yönetilir. Ateş yakmayı öğrenmek için iki temel yöntem biliyorsun. Çakışlama ve sürtünme. Çakışlama, iki çakmak taşını birbirine vurarak kıvılcım üretmek. Kıvılcım doğru malzemeye, kurumuş mantar, ince ot, huş ağacı kabuğu, düşünce, üflenince alevlenir. Sürtünme, yumuşak bir ahşabı, sert bir ahşabın üzerinde hızla sürtmek. Isı birikir, duman çıkar, kor oluşur. Bu yöntem daha zordur, daha yorucudur. Ama çakmak taşı yoksa tek seçenek. Her ikisi de pratikte kolay görünür. Yaparken yorucu, sinir bozucu, zaman alıcı. Başarısız olduğun günler oldu. Parmakların kanamış, bileğin ağrımış. Ama o gün ateş yakmayı başardığında hissettiğin şey, o küçük, titreyerek büyüyen alevle gelen o rahatlama, o his hiç solmadı. Yemek biter. Topluluk
ateşin çevresinde birikir. Ve gece başlar, sadece dinlenme değil, aktarım zamanı. Yazı yok, kütüphane yok, arşiv yok ama hafıza var. Kolektif, canlı, sürekli işleyen bir hafıza ve bu hafıza anlatı yoluyla taşınır. Bugün av nasıldı? Anlat. Nehrin kenarında gördüklerini anlat. Suyun rengi, toprağın kıvamı, havanın kokusu. Geyiğin ilk nasıl göründüğünü anlat. Sıçramayı anlat. Kaçışı anlat. Takibi anlat. Bu anlatı soyut değil. Dinleyenler için bir ders. Bir sonraki ava çıkacak biri için bilgi. Hangi toprak neyi gösteriyor? Rüzgar nereden eserse tehlike nereden gelir? Hayvanın hangi davranışı ne anlama gelir? Yaşlı biri de anlatır. Çok daha eski bir av ya da büyük bir tehlike yaşandığı gün. Mağaranın güneyindeki vadide yıllarca önce bir aslan sürüsüyle karşılaşıldığı o gece. Kim hayatta kaldı? Nasıl kaldı? Bu hikayeler tekrar tekrar anlatılır. Çünkü tekrar bir öğretim yöntemidir. Söyleyenin sesi nasıl titrer? Elleri nasıl hareket eder? Dinleyenler nerede susar? Bunların hepsi anlatının parçasıdır. Çocuklar ilk kez bir şeyi bu gecelerde öğrenir. Yetişkinlerin anlatılarını izleyerek dünyayı kavramaya başlar. Dil bu çocuklar için hem araç hem de dünya. Kavramlarıyla dili var olur. Bilgi dille taşınır. Modern insanın kitapları belki de bu gecelerin mirasçısıdır. Müzik de var. Kelime olmak zorunda değil. Birisi bir şey mırıldanıyor. Düzenli, tekrarlayan, ritimli, bir kemik parçasını taşa vurarak ritim tutanlar var. Bu sesler hem rahatlatıcı hem bağlayıcı. Topluluk olarak bir araya gelmek sadece fiziksel değil, ritimde, seste, aynı titreşimde buluşmak demek. Müziğin ilk işlevi buydu. Bir araya getirmek. Her gece böyle değildir. Bazı geceler özeldir. Mağaranın derinliklerinde, günlük yaşamın geçtiği önden farklı olarak, insanların pek girmediği dar ve karanlık bölümde, duvarlar konuşur. Boyalar hazırlanmış, kırmızı ve sarı okır toprak, manganez dioksit siyah, kömür siyahı, beyaz için tebeşir ya da kemik. Bunlar taşlara ezilerek toz yapılmış, sonra hayvan yağı ya da tükürükle karıştırılmış. Boyayı taşınabilir yapmak için içi oyuk kemiklere doldurulmuş. Dünyanın ilk boya tüpleri. Duvar seçimi rastgele değil, doğal girintiler kullanılıyor. Kabarık bir taş yüzeyi hayvanın omzu olabilir. Bir çatlak hayvanın sırtı. Duvar zaten figürü önerir. Ressam onu tamamlar. Bu soyut düşünmenin eşsiz bir örneği. Yüzeyde var olan bir şeyi görmek, onu sahip olduğu şekilde tamamlamak. Çizgi önce parmakla, ıslak kil ya da toz boyayla, sonra bir kemik ya da taş uçla, keskin baskıyla. Bison, mağara aslanı, geyik, at, mamut. Neden bu hayvanlar? Bunlar avlanan hayvanlar mı? Korkulan mı? Yalnızca tanınan mı? Kesin bilinmiyor. Ama çizilen hayvanların hareketi var. Bacaklar koşuyor, boyunlar dönüyor, çoğul figürler sürü hissettiriyor. Bir de el baskıları. Avuç içi duvara yerleştiriliyor, çevresine üflenerek boya püskürtülüyor. İçi boş kemikten yapılmış boya tüpüyle. Elin negatif silüeti kalıyor. Ben buradaydım. Ben varım. Ben varım. Ve bu duvar bunu bilsin.
Bu resimler neden yapıldı? Belki av öncesi ritüel, hayvanı sembolik olarak avlamak, gerçek avın başarısını garantilemek için. Belki topluluk belleğini kodlamak için, bu vadide bir son geçer, bu hayvan bu mevsimde gelir. Belki sadece ifade etmek için. Çünkü insanlar her zaman ifade etmek ister. Bu dürtü hayatta kalma kadar temel. Altamira'da, Lascau'da, Çatalhöyük, ve Anadolu'nun pek çok mağarasında bulunan bu resimler 10 binlerce yıl boyunca kaldı. Ve bugün bakanlar bir şey hissediyor. Bu resimleri yapan elle şu an bakan elin arasındaki mesafenin ne kadar küçük olduğunu. Aynı dürtü, aynı merak, aynı ifade etme isteği. Zaman geçmiş, insan değişmemiş. Her şey iyi gitmez. Günler var ki topluluktan biri hastalandı. Hastalık, paleolitik insan için hem somut bir tehdit hem de anlaşılmaz bir gizemdir. Neden biri hastalanır? Görünmez varlıklar mı? Kötü hava mı? Dengesiz beslenme mi? Bunları tam bilemezsin. Ama gözlemleyebilirsin. Ve gözlem zaman içinde örüntüler verir. Ateş yüksek, soğuk algınlığı ya da enfeksiyon. Nar kabuğu kaynatılmış su, sıkıştırıcı özelliği var. Söğüt ağacının kabuğu, içinde salisilik asit var. Modern aspirinin atasıdır. Ateş düşürür. Bunu adıyla bilmiyorsun. Ama söğüt kabuğu içince ateş düşüyor gerçeğini biliyorsun. Bu dünyanın ilk klinik gözlemidir belki de. Yara temizliği, akan su, bal, balın antibiyotik özellikleri var. Ateş alevi yaraları dağılıyor gerektiğinde. Acı verici ama enfeksiyonu durduruyor. Bazı bitkiler ezilerek yara üstüne konuluyor. Papatya benzeri olanlar, sarı kantaron. Bu uygulamaların bir kısmı işe yarıyor, bir kısmı yaramıyor. Ama devam ediyor. Çünkü başka seçenek yok. Şifacı olan biri var toplulukta. Her toplulukta var. Bu kişi en geniş bilgiye sahip biri. Hangi bitki ne için, hangi semptoma ne yapılır, nasıl bakılır? Bu bilgi aktarılır, öğretilir. Bu kişi hem hekim, hem psikolog, hem de ritüeli yöneten. Tedavi sadece fiziksel değil, sosyal. Hasta yalnız değil, topluluk onunla. Bu aidiyet duygusu iyileştirici. Herkes her hastalıktan iyileşmiyor. Bebek ölümleri yüksek. Yaşlılar kışı geçiremiyor çoğu zaman. Bu gerçek yas tutmayı da beraberinde getiriyor. Ve yas insanlığın en eski duygularından biri. Neandertallerin bile ölülerini gömdüğü bulunmuş. Yas tutmak hafızanın ve sevginin fiziksel ifadesidir. Soğuk gün geçiyorsa en büyük mücadele ısınmaktır. Hayvan derisi bu mücadelenin merkezinde. Ama ham deri işe yaramaz. Sertleşir, çatlar, çürür. İşlemek lazım. Ve bu işleme saatlerce süren, fiziksel olarak zorlu bir süreçtir. İlk aşama deriyi germek. Dört köşesinden taşlara ya da ağaç dallarına bağlanarak sabit tutulur. Hala taze iken kurumadan temizlenmesi gerekiyor. Kazıyıcı bir taşla et ve yağ kalıntıları yüzeyden ayrılıyor. Yavaş, dikkatli, sabırla. Deriyi delmemek lazım. Delik olan deri hava almaz, ısıtmaz. Sonra tabaklamak. Hayvanın beynini protein ve yağ açısından mükemmel bir tabaklanma maddesi deriyle yoğurarak uygulamak. Bu biyokimyayı bilmiyorsun ama beyin uygulandıkça derinin yumuşadığını, esnekleştiğini, dayanıklılaştığını biliyorsun.
Binlerce yıl süren gözlem bu uygulamayı standart hale getirdi. Dikiş için iğne lazım. Kemikten küçük, ince, ucu sivriltirilmiş. Bu iğneyi yapmak başlı başına bir iş. Kemik parçalanıyor, düzleniyor, şekillendiriliyor, taş üstünde bileniyor. Deliği açmak en zor kısım. Küçük, keskin bir kazıyıcıyla, döndürerek. Bu iğne dünyanın ilk iğnelerinden biri. Ve bu iğnenin yapımı ince motor beceri ve sabır gerektirir. İplik, hayvanın sinirlerinden çekilmiş ince lifler ya da bitki liflerinden bükülmüş ip, ince, güçlü, su dirençli. Deri parçaları dikiliyor. Omuz, kollar, gövde, basit formlar, süsleme değil işlevsellik. Ama zaman içinde süsleme de geliyor. Kenarlardan delikler açılıyor. Renkli kıl ya da toprak boya uygulanıyor. Güzel olmak istemi de eski. Boncuklar, deniz kabukları, hayvan dişleri, küçük taşlar. Delik açılıyor, ipliğe diziliyor. Boyundan ya da bilekten taşınıyor. Bunlar sadece estetik mi, yoksa bir topluluk işareti mi? Kimliğin simgesi mi? Muhtemelen hepsi. İnsan sembollere verilen anlam sayesinde topluluk oluşturur. Gün bitiyor. Artık dışarısı karanlık ve soğuk. Mağaranın ateşi hala yanıyor. Karın dolu. Topluluk bir arada. Yorgunluk farklı. Modern yorgunluktan farklı. Bu kas yorgunluğu. Gerçek, fiziksel, derin, bacaklar, sırt, omuzlar. Ama zihin de yorgun. Sürekli değerlendirme, tehlike analizi, karar verme. Dün ne yapıldı? Bugün ne oldu? Yarın ne planlanmalı? Bu düşünce akışı hiç durmuyor. Yalnızca uyurken kesilir. Mağaranın girişinden gökyüzü görünüyor. Yıldızlar. Işık kirliliği yok. Yıldızlar o kadar parlak ki neredeyse tutulabilir gibi görünüyorlar. Samanyolu toz gibi bir bant olarak gökyüzünü baştan başa kesiyor. Ay belki var, belki yok. Ay fazları biliniyor. Yeni ay, dolunay, yeni ay. Bu döngü ayların sayılmasını sağlıyor. Taşınan kemiklerde çentikler açılmış. Bu çentikler ay günlerini takip etmek için. Dünyanın ilk takvimleri kemiklere çentiklenmiş ay takip sistemleri. Yıldızlara bakmak. Bu bakış düşündüğünden farklı hissettirir. Küçük olmak ama aynı zamanda bu küçüklüğü fark edebilmenin büyüklüğü. Orada bir şey seziyorsun, tam adını koyamıyorsun. Büyüklük mü? Merak mı? Korku mu? Belki hepsi bir arada. Bu hissin adına sonradan din diyecekler. Ya da felsefe ya da bilim. Ama hepsi başlangıçta aynı his. Gökyüzüne bakan ve merak eden insan. Yatmadan önce son bir kontrol. Ateş iyi durumda mı? Nöbet tutan kim? Giriş güvende mi? Çocuklar ısınmış mı? Bu sorular refleks haline gelmiş, bilinç altında soruluyor, bilinç altında yanıtlanıyor. Hayvan derisinin altına giriyorsun. Taş zemini hissediyorsun sırtında. Sert, soğuk, değişmez. Yanındaki insan soluyor. Ateşin çıtırtısı var. Dışarıdan rüzgar geliyor. Tanıdık sesler. Güvenli sesler. Gözlerin kapanıyor. Bugün hayatta kaldın. Bu küçük bir gerçek değil. Bu her şey. Bu hikayede bir kahraman yoktu. Ama bir insan vardı. Ve o insan bugün seni var eden insanların ta kendisiydi. Taş devri insanları uzun süre ilkel olarak tanımlandı. Daha az zeki, daha basit, daha hayvansal.
Ama bulguların ortaya koyduğu tablo bambaşka. Lascaux'daki resimler 17 bin yıl öncesine ait sanatsal çıkar ve teknik ustalıkta modern sanatçıları bile şaşırtıyor. Altamira'nın tavanındaki hayvan figürleri perspektif ve hareket hissiyle çizilmiş. Denisova insanı günümüzden 40 bin yıl önce ince matkap delikleriyle süslenmiş kolye yapıyordu. Neandertaller ölülerini çiçeklerle gömdü. Bu insanlar bize farklı değildi. Zor bir dünyada, yetersiz araçlarla, muazzam bir zeka ve uyum gücüyle hayatta kaldılar. Korkuları vardı, sevgileri vardı, merakları vardı. Güldüler, ağladılar, birbirlerini şefkatle tuttular ve gece ateşin çevresinde oturarak gökyüzüne baktılar. Aynı soruyu sormak için. Burada ne yapıyoruz? O soru hala yanıtsız ama sormaya devam ediyoruz. Bu da onlardan miras ve belki en büyük miras bu. Her gece uyurken, her sabah uyandığında hayatta olmanın kendisi bir başarıdır. Bunu onlar biliyordu. Biz mi unuttuk?